Nggak lagi pakai obat kimia kalau sesak nafas kambuh. Apalagi ini yang saya rasakan. Sesak nafas bikin resah banget. Mulai dari ganggu aktivitas hingga cepat lelah saat berkegiatan. Sudah nggak percaya lagi sama obat kimia. Setelah saya memilih Etasaha dan rutin meminumnya, rasa cepat lelah mulai mereda. Bahkan sesak nafas mulai membaik. Apalagi cara penyeduhan yang gampang, nggak perlu khawatir masalah sesak nafas. Etasaha herbalnya pernafasan.